Iyo. Iyo. Bara? 10 lah. Yang ya? Lain. Aduh. Santa ciek. Cubo liek yang 10, ah. Iyo. Oke, sakali rumah lah. Eh? Hah? Nak bali celana, ya? Bisa, bisa. Macet, mancua ko yo? Suruah turun tu jam 2 macet. Oh, iyo, ini rami yang Oh, di siko setia nginap ko. Ya? Setia. Setia. Lima. Mana tu? Wah. Ya. Bilo tu? Sudah 2 hari yang lewat. Kamanyo? Ini samo jo kawan-kawan kuliahnyo. Pindah taruih ka Padang tu kan, ka Payakumbuah atau apa kan. 160 hanyo pitih di sinan nyo. Bara? 160 ah. Sinan nyo makan sagalo macam. Lah di bawah iko nyo baru keceknyo nyesal. Ka jain bali pitih. ATM. Ah, buah. Jauh. Hah? Jadi jauh je lah. Tahu bali-bali banyak-banyak di situ. Manukan, di ma tu manjua kulik ko? Hah? Sanawiyah. Padang. Ai, Sanawiyah, ya. Basah buang mani, ya. Buang apo mani tadi? Ya. Kayu rabah, ya. Kayu rabah. Iyo, samo. Iyo, urang ka dibalinya dong. Urang mati, ya. Urang di jalan, jatuah ka bawah, dan dia, iya, tenang. Iya. Baik, tenang. Hah? Boleh baca ini, ya. Iyo, patang tu ijau, tak nampak. Oren nan kayo. Biru, ah. Hah? Biru. Ya. Hah? Ya. Kak Uniang siko tingga yo? Nah. Iyo, iyo. Jadi, anu, sudah yang ateh, Pak. Ada yang bawah, Pak. Hah? Ada yang bawah. Kak Uniang? Iyo. Lalu kan di siko kan, yo? Kak Uniang kubur tu. Iyo. Di bawah tu dulu kan? Di balakang, di bawah Minang Klinik tu lah. Oh, tingga je lagi. Waktu dia sepita balik kan, tibo je lah. Iyo. Yang siapo tu lah, lah bini? Kayu lipat tu siapo? Dia, ya? Mulai. Slip. Ya, slip. Mulai. Lambek bana. Tak lambek tu macet lah. Lambek bana. Mana ya, kok? Nyamuak. Nakal nyamuak dia. Tu. Apa itu? Banyak nyamuak. Ayo, badosa tapi alhamdulillah. Persatuan sangaik. Macet tu aja. Yo. Ya, ya. Banyak momoknyo ni. Ya. Takuik lah urang barumah. Puasa siko rumah tu, Murai. Iyo. Tapi tabiang lah. Oke, hujan lagi malam ni. Ado jalan. Ah, iyolah. Bali buko jalan dulu yo. Iyo, ikak jalan. Buko bali yo. Ha? Iyo. Biaso lah makan je lo. Pintuan tampek Kak Ina tu. Kak Iman tu. Eh, Kak Iman yo. Entah lai kini dia ado. Bali sanawiyah tu iko. Dari saliran yo. Kau bali situ yo. Dia kat cek. Ha? Abang? Abang, abang ni lo, Bang. Dah. Baik ni, baik. di sia. Ini tu. Dia mana kadang bersilin? Kadang. Kadang iko. Ha? Samo je ko. Ha? 171 je iyo tu. 71? Sia? Gigi hasil dua ko. Jual semita, eh. Eh, nyo jual semita, ko yo. Nyo siko ayahnyo bini tu, dulu sano. Dulu kateh. Di ateh dulu. Hah? Di ateh dulu. Di ateh dulu. Jadi, iyo, talek anu. Ibu semita kan maningga kan waktu malian adiak, malian adiak semita nan di Jakarta, Bang. Malian adiak semita? Yo, ibunyo maningga. Waktu malahia sakik. Yo, yo. Ndak, tapi ko gadang ko semita. Ko kan sampai saya semita. Lah sampai saya semita. Iyo, sampai saya semita tu. Oh, alah. Jadi ko. Iyo, nan gadang. Banyak gadang anak siko, anak Silai, ah. Oh, jadi kalau di bawah ko, Silin nan gadang? Silin tu Sinora tu, yo, tu pasang. Ibunyo sikolah, iyo kan? Iyo, tu mah karajo di Mipan. Hah? Mah karajo di Mipan. Ibunyo? Manga karajo di Mipan? Anu, cleaning service ni, anu, Malaysia. Minum, Ani? Minum. Minum. Yo, minum ciek, Mai. Ah, itu 20 apo, bagi salah dua buah ni. Suan Jerapah. Hah? Suan Jerapah. Apo? Suan Jerapah. Suan, ma. Inyo, wah. Inyo samo yang samo itu. Samo jo den rumah. Kurang satahun lah. Hah? Nan karek jan samo rumah lah, jan siasat. Siasat. Nan maningga. Siasat adiaknyo tu. Buannyo. Eh, buannyo yo. Nan samo si Konong. Eh, itu samo suah tu namo tu. Si anu ni samo dengan si John. Si John anak Bulas dulu. Oh, si John. Lah lamo ndak samo sekali. Kan satpam dia, no. Cuma duo. Lain yang tanyonyo? Satpam di sini? Yo. Oh. Manga siko ko, di urang bagak. Babuaknyo lo. Buak. Samo si Zul bangkainyo. Honda nak macam itu lah tu. Taruih, yo, anu, masuak-masuak pagi tu, taruih nampak je. Duo nan di Makatik, ah. Iyo. Sekolah laki. Hah? Sekolah laki. Sekolah laki, iyo. Si anu, si Gapar, samuanyo tu nah. Simpul tu. Ah, samo simpul tu. Kali itu lah, agak semua anak udah tu. Cucunyo tu, lagi, tu, nanti, nah, di Rabaa. Di ma? Di Rabaa. Iyo, di TVRI kan nampak kan? Di ma? TVRI. Ngajinyo, caronyo ngaji je lah. Hah? Caronyo ngaji, santuang aja. Iyo. Ado urang baralek kawan nyo. Baralek tu. Hah? Hah? Makan. Ndak oto gadang, oto gadang. Banyak urang. Adang banyak. Adang di tangah. Ah, tu, tu adang. Hah? Tu adang, adang. Tu adang. Mana adang? Tu adang mano? Iyo, bisa. Hah? Ya. Iyo. Ready, ready. Ama lo, ah.